dihamuna amanami inanami naposo bulung soni nang sekolah minggu hami saluhut parhalado pasahaton selamat hari minggu di minggutta sadarion. Selamat hari minggu madi hita saluhutna. Selamat hari minggu. Tabuk kama permingguatta sadarion ima minggu misericordias domini nomor lapatan gok asni rohani Jehovah do tanoon. Marid mahita marhiti buku ede nomor 360 sada ayat sada dohot tulu nadinggan situtudo. Bagasan goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi perbadia natumo palangit dohot tanoon. Amin. Gok asini rohani Jehovah do tanoon marhite-hite hatani Jehovah do majadi akalangit marulupulup mahamu ali akapartigor mangasahon Jehovah taluddo maredde akkana ujur marroha. Haleluya. Martangi yang mahita ali Tuhan Yesus Tuhan nami namadok mauliati dohami tuho ala ditaruhon ho dosa dohot hamatian marhite hama matemi ala disodangi ho tanoman nami asa marpakirimun na mangulu hami ala ni haheheon mi dang pola be mabiar hami mida hamatian ay hodo ulu nami ruas mudo hami di paucat hodo hami sian hahulomon tuhatiuron sian hamatean tuhanguluan atong pargugoy mahami mamuji dohot manguloyho ari-ari pasangapon ho di bagasan haporsyaw na mangulu pay masahat hami tulabong mo. Amin. Marede mahita musi sian buku ede nomor 754 ayat 3 gok las nirohado.
Tangihun hamuma hatani debata patik dihita sadarion ima patik paduahon dohot lapatanna dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na di toro ni tano yanggo tungga besi sobaon manang sioloan dia do lapatan ni i Oddo, ikon di habiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana. Asadang jadi iba marsoba tu sobaon manang tu gana-ganaan. Mangido hanguluan siani, jala dang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hado, jala dang jadi posroha di ugasan hahomitan. Ima sahatna atong rap mangidugugo mahita tu adopan ni debata ali Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hobar tu patikmi amin. Maride mahita musi sian buku ede nomor 424 ayat 2 suara ni todi. Tatopoti madosata tujuloni debata martangiang mahita ali Tuhan debata para siroha na sumurung na pungudo hami di julum martangiang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asiniroham na godangido Saya asi maroham midasandok bangsonami sesama dosa nami saluhutna nami mari Semoga roha dohot pangalahon nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami amin. Tangihon hamuma baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata para siroha jala pardengkan basa do Jahoba lebat tarimas jala para siroha godang dang dibalosson tu hita hobar tu akka dosata jala dang dibalosson tu hita hobar tu akka hajahatotta songon asiniroha ni ama-ama mida akka anakna asiniroha ni Jahoba diakka na makkabiari ibana hasangapun ma di debata na dikicang amin. Maride mahita musi sian buku ede nomor 435 ayat sada marulopolop to diki
hata ni debata turpuk epistel di minggutta sadarion ima nata surat di opat Musa biddu 14 memukka sian ayat 10 pitu saat rodi 10 sia ita jahama marsikat sorin nuaing pe say marmulia ma gugu ni Tuhani songon naung nidok ni hatam aini mudo nalambas do rohani Jahoba jala parasi roha godang namar pamuati do rohana midah jahaton dohot pangalau Sion alai dang loasonna malua sian uhum anggo halak parsala saina luluhonna do hajahaton ni ama-ama tu akka anakna ro di sudut patuluhon dohot paupaton atong say marpamuati maroham midah hajahaton ni bangsom hobar tu hinagodang ni asi ni roham ala naung sapala marpamuati roham mida bangsom olat ni misir dope rasi rasan waeng ima sahatna martua do akkana tumangihon hata ni debata jala naupeopsa amin. Mari de mahita musi sian buku ede nomor 753 ayat 2 rodi tolu di perjalanan Yesus. Tidakkun ma hapur siautai songon nahina tidakkun didongatta sahapur siaon disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo no asuhatu dosan natumo palangit dotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai ima natinubuhon ni si Maria nagabi-gabian sianton di perbadia andorang suhabubuhan ido tuhata natumaun na bernit di panguhuman ni Silatus na mati tarapajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubuan watoru dong ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani
disima ibana pai mamulak sugut tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsia ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akkana badia dohot dihasesaan di dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu sugut daging ni halak na mati dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tikting di Huriata Minggu tanggal 26 April 2020. Naparjolo, Minggu Misericordias Domini. Sadarion ima Minggu Misericordias Domini namar lapatan gok asiniro hani Jehovah do tanoon. Napaduahon, ruas namoding. Nah di hari Minggu tanggal 10 April 2020 nasalpu nunga marujung ngolo amat tasabam sirait umur 70 tahun alamat Jalan Pondok Baru Opat nomor 10 Komplek Unilever Sektor Sion nunga tu udian hari Sabtu tanggal 10 April 2020 di San Diego Hills tatangnya koma asatu mibu tarapul rohani keluarga na ditinggalhon napatuluhon aksi sosial pokja COVID-19 tegar dalam badai. Nah di hari Selasa tanggal 21 April 2020 pukul 10 WIB di Patupa Huriata do marhite kelompok kerja COVID-19 tegar dalam badai aksi sosial marumakon pembagian sembako tu ruas dohot masyarakat sekitar gereja ima pemulung, petugas kebersihan, pedagang sekitar gereja dan karyawan YPAC. Nasida imana terdampak virus COVID-19 minggu paduahon patupaut tado muse pembagian sembako gelombang kedua. Alani disosohot tu sude ruas narade rohana mangalehon tupak berupa boras, minyak, indomie, dohot akan asing. Opat panitia kecil. Marhite sermon parhalado hari Rabu tanggal 22 April 2020 nasalpu nunga di pajongjong Huriata panitia kecil imana bertujuan lau padi poson panarihonon tu keluarga ni Padita Bonatua Siregar nahinan panitia kecilon dikoordinasihon situa leu huta galung guar-guar na masuk tu panitia kecilon bui mata jaha di warta cetak palimahon soso-soso hobar tu soso-soso dohot arahan sian pamareta dohot uluan ni Huriata tapatu padope per minggu di tonga-tongan di bagas tabi sahat tu bulan Mei 2020. Akatikting nasoni jahahon hobar tu tikting sadari cetak sadarion denggam mata jaha. Songon lima sahat ni tikting di Huriata di bagasa minggu sadarion taingo bima manangnya koni tu jolo ni tuhata. Marede mahita musi marhite edde nomor 417 ayat sadaru di 2 huhut papungu pilihan asini roham hupuji. Sorangan luar
Kami di bata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria naniasian ni Tuhan Yesus. Minggu tasadarion imba minggu misericordias Domini namar lapatan guk asini rohani jahubado tanoon. Minggu tasadarion barita nauli di enet marhiti surat tongosan surat parmahanion ni Apostel Paulus tuhuria na di Rom bindu na patuluhon ayat 1 ayat 8 hujahama tuhita sonon maridok disi tangi hukamuma hatani debata asa dia nama hasurungan ni Yahudi tuahama hasea parsunatoni sabdok godang doi warjolo hahasahatan di akka padok ni debatado nasida aibehana ma ia soporsia na deba tung terbain nasida na soporsia ima manigai haburjon ni debata si haposani dau mai odo tahe parsit tong do ia debata alai pargabus do nasa jolma sokon datar surati asa pitor ho di akapadohamu asa pitor ho di akapadohamu jalamonang di panguman mi alai behama dohonota ia di pajongjong hagidu kota hati goran ni debata dan hagiduk ma debata molo di palaluri masna satabi di debata dawu mai aya auti songod dia ma taruhum debata portibion alai mololam tibbul hasitongan ni debata binain ni gabusu pagadda hasangapon na buasa uhumon na dupiau songon pardosa da tagonan ma taula akan naroa asa ro nadinggan songon pandok ni nadiba mangarerehei mahita songonido hatata ninna patut maatong kona uhum akka si songoni imanggo sahatna kuriani Tuhan Yesus songon halak batak kita dong do padohan nyalak batak nama dok sibora jugup picur sautik mamora mahita saluhut alai sumur ngau sautik nian di sada sisi atar denggadui saya dipangidohon asa sudah mamora alai adong musedo baik keduana sumurung au sautik ternyata mulai sian nahinan saya songoni do HP hajol maun naguk dosaon jol mana gali guk dosa ai paula dihatahon akan adinggan tu akka donganna alai sasitong na holan nang mabuat surung-surung do buhama asa holan iba si tabiun iba si hormatan dot lan nasing sehingga surung-surungi manang kelebihan kekhususani dang nalau gabi tu haserepon manang dang nalau gabi padi pocon manang padinggaton parsauran alai gabi mabahen dalan dui tu parsirangan rap dotongan masa don nang di tonga-tonga ningguluni hakana porsia di hatiai ima halak Israel mulai sian nahinan sahat tu zaman ni kekaisaran Romawi saya dipangasahon nasida do hasurungan na songon bangsa na pinilit songon hasahatan ni parjolo hatan ni dibata alani gabi say neng di halomohon nasida manang say neng dibatasi nasida bahwa keselamatan itu hanya milik bangsa Yahudi atau bangsa Israel alani manang ise nanang dohot malu asian dosa malu asian uhum ikon songon Israel
Sasitongna sada ulaon manang sada sikap nadikna soding gadui. Alaboha soon halak Batak kita molotung to etaboto bahasa Jawa dan boy hita sebagai halak Jawa, hira halak Jawa boy. Soon nang sebaliknya nang pedi boto halak Jawa bahasa Batak dan boy nasida Batak, saya hira Batak boy. Gabe terjadi persinggungan di antara sesama. Ima namasa di tongah-tongani hasiangani, laos ima namasa di tongah-tongani parsawaran ni hajal mauta. Hurian ni asian ni Tuhan Yesus Kristus atong bohanama. Molo nunga di pasahat di bata hasurungan di ni halak Yahudi, ima hasasahat ni barita nauli. Dan namandok bahwa barita nauli selesai sampai di sini. Manang molo soporsean dari banasida jaladang merperrohahon dan jaladang adong kesetiaan di tongah-tongah nasida. Dang bui kejahatan manang ketidaksetiaan ni hajol mauni gabi mangotapi holong ni rohani di bata. Ido situhu ni guar ni minggu tasadarion. Gok asin ni rohani di bata do tanoon. Dang didok guk uhum ni di Batak. Jadi alani kadongan di bagasan parngulota ikon di bagasan pos niroha do hitamat kiring ai portibion diguhi las nirohani asin nirohani di Batak. Dan digoki uhum ni di Batak bahwa bumi ini dipenuhi oleh kasih setia Allah bukan hukum Allah. Alcugari manguhum di bata, dang terbaik kita mangulu, rasa sonari. Ima perdebatan ni Paulus rap dohot akahalat jauh di manang parise di hati ai. Atong ahado neng dohonon na tutong-atongata. Akadungan naniasian ni Tuhan Yesus Kristus alani bari bahwa sasitong na Israel na baru nunga di pajongjong di bata marhite-hite mudar ni Kristus naung durus di Golgata. Dapai baruhon parpadanan ni alani keselamatan bukan milik ni sada golongan. Tuhan Yesus bukan milik satu golongan. Debata dang milik sada golongan. Atong ahado ya itu Allah adalah Allah segenap orang yang percaya. Tuhan adalah Tuhan Yesus adalah Tuhan dari segala orang yang percaya, yang Dia kasihi, yang Dia cintai, dan yang untuk itu Dia mau mati tersalib. Isimei, ho rap dohot au, rap dohot nasida, nadong disisik ni tanoon. Nah saya mandok au porsia di Tuhan Yesus Kristus. Atong molo songoni. Ado neng dohonon na unang ta coba-coba mangunjuni di Batak. Soalnya diterupukon atong tabain manarwa tagete-gete madongan. Asa tarida akan aburju. Asa tarida akan adengan. Tidak. Unang ujuni Tuhanmu. Dina diujuni simbolis Tuhan Yesus diduluki. Marpudi sahali di Yesus do tu simbolisi lawan nabahubulis unang se ujuni Tuhan. Atau dalam bahasa Indonesia dikatakan, hai iblis enyahlah engkau. Engkau tidak layak untuk menguji Tuhanmu. Alani songon bangso naung niasian ni Tuhan Yesus. Songon bangso naung dipasahat tu hita barita nauli. Nunga 110 tahun halak Batak majalo barita nauli. So tunggabi selesai holan dingolu tahun barita naulion dan taswaton tu akapino parta. Dan taswaton manang tawarison tu akasudut namangiut. Itu adalah kesalahan besar. Dan unang tahun Juni di Batak. Jangan pernah coba-coba kita menguji Tuhan kita. Ayo kita lakukan kejahatan, ayo kita lakukan sesuatu yang menyakiti sesama. Nanti setelah itu
kita minta maaf. Kadungan Tuhan itu pengampun benar. Tuhan itu maha kasih benar. Tuhan itu penyayang benar. Tuhan itu penuh dengan kasih benar. Tetapi ingat, kasih Allah bukan kasih yang murahan. Tapi ingat, Dia juga akan mengatakan, "Enyala engkau," bagi mereka yang dengan sengaja melakukan kejahatan, yang dengan sengaja menyangkal imannya, yang dengan sengaja menggadaikan imannya. Alami, apa yang harus kita lakukan? Minggu kita sekarang mengajak kita untuk keluar dari pola-pola kehidupan lama yang sangat akrab dengan kealpaan atau kelalaian. Mari kita coba meninggalkan kelalaian kita untuk memuji Tuhan. Mari kita tinggalkan, kita coba mengurangi kelalaian kita untuk menolong sesama, berbuat baik dan terkasih. Tapi marilah, sebagaimana pengakuan kita terhadap mingguan, bahwa minggu ini adalah Misericordias Domini, bumi ini dipenuhi oleh kasih karunia Allah. Siapakah kasih karunia Allah itu? Apakah itu? Yang pertama sekali adalah engkau dan saya adalah pribadi-pribadi yang dikasihi Allah. Oleh karena kasihnya kita bisa hidup. Oleh karena kasihnya kita bisa melakukan segala aktivitas pada saat ini. Dan dengan kasihnya kita diberikan waktu dan kesempatan untuk merenung di tempat kita masing-masing. Kira-kira Misericordias Domini itu di rumah tangga saya itu apa? Bagi anak saya itu apa? Bagi suami saya apa? Bagi istri saya apa? Maka kita akan boleh mengatakan, para suami akan boleh mengatakan bahwa engkau adalah anugerah yang terindah untuk hidupku, wahai istriku. Itu. Dan seorang istri boleh mengatakan, wahai suamiku, engkau adalah anugerah yang terindah yang Tuhan berikan untukku. Lalu engkau bersama dengan istrimu mengatakan, anak-anakku, engkau adalah anugerah Tuhan yang terbaik, yang terindah bagi kami. Maka rumahmu dipenuhi oleh kasih karunia Allah. Dan kumpulan daripada rumahmu yang beribadah, yang memiliki altar penyembahan, pada saat Misericordias Domini ini dipenuhi kasih karunia Allah. Indah, sangat luar biasa. Ini momen yang paling tepat, yang sangat luar biasa, sehingga suami tidak akan mengatakan simborat gugup, pecur sautik, kita saling mengasihi tapi kau harus lebih mengasihi. Tidak bisa. Tetapi kita semua sama-sama mengatakan, engkau istriku adalah anugerah yang terindah, engkau suamiku anugerah Allah yang terindah. Anak-anakku, engkau adalah anugerah yang terindah. Anakmu mengatakan, aku bangga memiliki papa dan mama yang mengasihi seperti kalian. Wow. Haleluya. Puji Tuhan. Glory, haleluya. Itu suatu hal yang sangat fenomenal. Dan ternyata dalam pandemik ini, kita semakin dicelikkan. Tidak hanya mata jasmani dan mata rohani kita semakin dicelikkan untuk lebih dulu melihat bahwa ada lebih banyak anugerah yang Tuhan berikan. Dan ternyata Allah tidak pernah lupa. Dakea dihalupahot di matahot nanggopala sepersekon. Diikut ibana doho. Disarion ibana doho. Alani nak kita pe tamama tasarion nangakadongata. Adong do alami nama sahun gudang akadongata na ikon membutuhkan pangurupio. Iru asa di patupa huriata
dalam lau pabotohon las ni roha, gudang asin ni roha, sehingga nasida na pugos na terpapar secara ekonomi alami pandemi kon, na mau mangan, mereka tidak ditinggalkan, mereka tidak merasa sendiri. Karena apa? Allah adong do akan porsil na mangingot asini rohani debata dalam ni debata laho manugu-nugu nasida isimai ho rap doho tau, isimai parhalado rap doho tau, isimai akas seksi rap doho tau, hita do dongan na asa nang nasida pe dohonon nama Misericordias Domini. Guk asini rohani di batata loon. Tatangnya kun manang aka kelompok kerja apa. Nah saya terus bekerja. Lahu patunguhon akan narikot si salur hodot tenturongan. Hope sian las ni roham. Tamama. Putih homu sautik nadung liho. Asarat hitam marsau lihat. Ujungna sudema portibon mandok Misericordias Domini laus dauma budil corona. Lauma virus corona, lauma sibolis dang tarotapan nasida be akan nawadiai akan naniasiani maka tidak ketuhani marhiti-hiti apa tanggung nang pambayanan. Kurianan yasian ni Tuhan Yesus. Dungo mahita, rap mahita, tasoba Tuhani, tadokon, gokdo asini roham dihami Tuhan. Dihami nasaripe, diau secara pribadi, alani, dangun junokku beho. Ala boha, aitung solomodo rohani di batang, midah hamatian ni halak perjahat, alai hamu mulak nado itu di dok buku Ezekiel bindu tulu ayat 10 sada. Buasa di dok tuhatai sokoni memang anggo hajol mauron jol managu dosa dok pergabus itu di dok terbukon. Alai alam nunga tahilalahon gudang asini rohani di bata alani dang gabus tabiatong asini rohanang tajaloi alani tahamulai tehun mai jala saya toktong toruro hatta mandok mulai hati Tuhan ala toktong didungani huau toktong disari hoko nguluku atau mertua mau bumi ini penuh dengan kasih karunia Tuhan dan karunia itu kasih karunia itu adalah penampakannya adalah engkau dan saya, dan penyebarannya juga adalah engkau dan saya. Oleh sebab itu kebaikan Tuhan tidak boleh berhenti pada diri kita. Selamat bermisericordias Domini. Huria naniasian di Tuhan Yesus. Tuhan begitu mengasihimu, mencintaimu. Ternyata sadarion lam terbukti ma altar natapa jongjong di tengah bagas tabi melahirkan dan mengingatkan kita bahwa semua isi rumah tangga kita, suami, istri, anak-anak, opung dan semuanya adalah karunia Tuhan yang harus kita hargai, kita kasihi dan kita sayangi. Dan jangan ada coba-coba menguji Tuhan. Amin. Mulai tema Tuhan dasin roham. Nunga di pasahat ho Tuhami barita naulion. Alani hasurungan ni halak Jahudi hasahatan ni baritam. Isyeme Tuhan hami ima Israel naik baru. Napi naik baru marhite-hite barita nauli. Marhite-hite pakokop ali Jesus. Nunga gabi
Panian hami di barita nauli. Panian hami di harazonmu. Panian hami di haluanmu. Alani dang bui beso itap hami. Ikon gabi waricono nami mai tu aka sudut naposo. Barita hono nami mai tu maliang nami. Laos gabi marhiteima sudema mandok ali Tuhan. Tutudo guk asini rohamdo portibion. Dang portibion dang digohi uhummu. Ala digohi asini rohamdo. Songonido nang bagas nami ganuk marsada-sada. Bagas ni sude ruas ni huriam. Digohiho dohot asini roha. Alani dohonon ni amat tama tu inata. Hoali nang anugerah manang pasu-pasu nama ceuli na pinasahat ni Tuhan itu au. Songonima nang inatay mandok ali amang hodo pasu-pasu nauli nama cedinggan na pinatongon ni debata tulab buku tungoluku dalanat tamangulu tahun 1 saur matua. Songoni nang aka pinoparta pasu-pasu na luar biasa na mace dengan napi nasat di bata tuita alani tutuma rumah tangga miseria cordias domini rumah tangga na diguhi asini rohani di bata alani patau mahami pabotohoni marhiti-hiti hata pabahenan nang pamikirion nami. Pargugui hami sudiali Tuhan. Asiroham. Paso-paso sudi ruas ni huriami. Dia kena marsahit. Dongani na sidang. Tugu-tugu unang madili nang gosada. Aletong tugu jalatang haporsyon nang pakirimon na. Dia kena tongon na di bagasan lasni roha alani ulang tahun. Ulang tahun hatu tubuh nang ulang tahun par rumah tanggaon. Toktong dongani nasida dilas ni rohana asa toktong dilopit tangan naman dok moliate tu adu pamu nabadiai. Tuhan godang dohami na porsea akan nani haholongamu di sisik ni tanon tongon nuaing panodit noditon alani parroni sahid imabudil corona. Tuhan dangadong naso terpatupaho alani lopit tangan hami mangidohon asiroham tugu-tugu hami asa sisi mai sian hami laos asimaroham pasisi mai nang sian sisi ni tanoon nunga macai godang na aguan osa alani asiroham dongani sude aka para medis asa di bagasan hahi pason habison hicani rohana sida paturehon aka namar sahid. Tuhan asima roham ramoti nang tanggonggom nami ima pamareta nami di masa-masa sulit nasongonon gudang do aka kejahatan merebak alani Tuhan dongani manang panggonggom nami sahat mulai sian presiden sahat tu RT saya lehon di nasida roha na penuh kebijaksanaan asa toktong bui mardalan pemerintahan dot dengan dau sian akamara nam uluan nami di tonga-tonga ni huriam akapadita nami namar huria di son di resort kebayoranon padita pilas huria uluan di Tridharma padita Hercules Panjaitan uluan di Gandaria nang inang padita bintang narap hami di resoton dongani hami Tuhan asa tahu hami pasal tong pakubasion di huriam nang uluan nami mulai sian peperusahat tu preses tarlumobi nang akadongan parhaladu situa sai homali Tuhan namangalen gogo bisuk las nirohan nasida pasu-pasu matong nasida Tuhan atong ramoti sudah ruas ni huriam sahat di rumah daging doto dinami asima rohan di ami ali Yesus Tuhan nami sesa dosa nami nagudangi amin. Marinde maita laos tapapunguma pilata
Rangia Indang marah Gadei Umpos Edison Madang Sonang Tahe Marsigatung Tuho Sasude Owato Hui Utondang Deririkon Obuto Bumatu Dature Ujolom O Tuhan Saudara Rohakom Unduk Domangoyo Kapili Matokong Mergogol Horawong Kamula Homomo Irohan Tumpogos Pedison Manang Sonang Tahe Marsigat Tungtuho Sasude Orano Hui Utendang Derikon Debuto Gumatu Nature Tapasahat ma pilihan na tapapungon tu adupan ni debata martang yang mahita. Ali debata manami na di Banua Gicang odo haruruan ni saluhut silin lo nadinggan dot nasa ulibasa na mariutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan na mituho. Say jalo mai kabiwap na hukus di julum. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asahu parhasia kami pilihanon. Pati buluhon harajonmu di tonga-tonga ni uriam dohot di portibion. Buhai maruhanami marhite-hite todim. Asalam hupada hami godang ni silian-lian mitu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehoti tondiro di pamataku osado hotogoki rodi saluhur artaku upasahat itu ho aso jatuh alia manamina di Banua Gicang saya pinarbadi amaguarmu saya Roma Harajon saya saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gicang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa Tuhan unang hami togian tu panguncunan palua mahami sian pangago ayo jalo hamu ma pasu-pasu sian di bata mata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodak kot Tuhan di bata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di depak kot Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasaor hon madamena tuton di munabi. Amin. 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 Amin.
Selamat hari Minggu, Tuhan memberkati. Horas.